هذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ومن المنجيات الشريفة التوكل على الله والحب لله والرضا عن الله وحسن النية مع الله والإخلاص في الظاهر والباطن لله. Nah, ini berurutan lah. Mana Ahmad? Turun lah. Termasuk yang menyelamatkan seorang hamba, dan yang menyelamatkan itu asy-syarifah, munjiatnya sangat mulia, yaitu bertawakal atas Allah Subhanahu wa Ta'ala, menyerahkan seluruh pekerjaan nang inya kerjakan itu, barataan nang kawa mengabulkan itu hanya Allah. Nah, itu maksudnya. Jadi tawakal itu bukan tarkul kasbi lah, bukan meninggalkan usaha, kada. Tetap berusaha, tapi untuk mensukseskan usaha kita itu adalah Allah. Nah, ya kalo, Allah. Nah, jadi apabila kita bertawakal, itu termasuk nang menyelamatkan kita. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Siapa yang menyerahkan perkaranya kepada Allah, maka Allah yang hasbuhu, mencukupkan usaha si hamba tadi. Nah, sukses tu lah. Karena jar Imam Ibnu Athaillah itu, ما توقف مطلب أنت طالبه بربك, ya kan? Tidak akan terhenti, tidak akan susah apa yang kita minta kepada Allah kalau kita menuntutnya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lalu marga kita bertawakal, nah, tawakal itu lantaran kita iman lah, percaya lawan Allah Ta'ala, nang Allah Ta'ala itu kawasa. Nah, sudah kita sarah mantah, percaya, berserah diri kepada Allah, timbul laluan kita cinta, ya kalo? Karena Tuhan nang mengabulakan hajat kita, nang membantui kita. Nah, timbul kita percaya. Nah, sudah percaya, hub tu. Nah, timbul kecintaan lawan Allah. Amun sudah cinta, apapun gawian orang nang kita cintai lawan kita, pasti kita senang, pasti kita ridha. Lalu والرضا عن الله, pasti hujung-hujungnya kaina ridha lawan Allah Ta'ala. Kaya ikam ada pacaran, Bah, ya. Ngapakah disambatnya kah, ngapakah ikam ridho haja, ya kalo? Nah, dikibitnya kah, ridho haja. وحسن النية مع الله, dan kalau sudah ridho kita lawan Allah, timbul niat itu bagus tu lawan Allah, kada handak macam-macam lagi. Karena Allah tu pang sudah. والإخلاص, dan beribadahnya ikhlas baik zahir dan batin kita. Zahir kita kada handak minta lihat lawan orang, batin hati kita kada mengharapkan balasan kepada selain Allah. Nah, itu ikhlas zahir dan ikhlas batin kita. وأما التوكل على الله فهو من أشرف مقامات الموقنين, ya kan? Adapun tawakal atas Allah Subhanahu wa Ta'ala itu termasuk terpaling mulia maqam orang-orang yang ahli yakin lawan Allah. Karena kada akan kawa tawakal lawan Allah apabila inya kada yakin terhadap kekuasaan Allah dan ilmunya Allah. Nah, kenapa aku tuh kawa mempercayakan lawan seseorang? Karena aku yakin bahwa orang tuh tahu nang mana nang baik gasan aku dan orang itu mampu pulangan. Nah. Siapa? Kadada lain pada Allah. Lalu kita percaya, yakin. Wa a'azzu samaratil yaqin, dan tawakal itu buah daripada keyakinan nang paling mulia. Nah, yaitu tawakal tadilah. Qala Allahu Ta'ala, Allah berfirman, "Fatawakkal 'alallah," maka serahkan perkara engkau atas Allah. "Wa idza azamta fatawakkal 'alallah." Mun sudah yakin, pas, cocok, bujur, serahkan, bismillah. Nah, kaya itu. Lah. Innallaha yuhibbul mutawakkilin. Allah Ta'ala itu cinta kepada orang-orang yang ahli tawakal. Qala Allahu Ta'ala, "Wa 'alallahi falyatawakkalil mu'minun." Hanya kepada Allah lah orang beriman itu menyerahkan perkaranya. Jadi lain pada Allah kada tajulung. Karena lain pada Allah kada kawasa, kada mampu, dan kada tahu baikkah perkara ini gasan kita. Kalau kita menyerahkan perkara tu lain pada Allah, paling manusia tu nang tahu pai untuk kemaslahatan kita sesaat. Akan datangnya kada tahu. Mungkin kada baik lawan kita, mungkin baik, kada tahu. Nah, tapi kalau Allah tahu baik sekarang dan baik akan datangnya. Nah, lalu serahkan ai lawan Tuhan lah. Kadang kita tawakal ini rajin. Handak menggawi ngapakah lah? Baikkah gawianku ngini nah? Baguskah, kadakah? Cuman secara syarat lawan rukun pas haja sudah. Secara jalur akal pas haja sudah. Nang menentuakannya Allah. Nah, sudah, julung ai lawan Allah. Ya Allah, nah, ini gawian ulun unjuk sarahakan lawan pian. Wa tawakkal 'alallah, dan serahkan perkara itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kafa billahi wakila, dan cukuplah oleh Allah sebagai orang nang diserahi perkara. Nah, jadi fa'il kafa itu dijarkan dengan ba ziyadah. Jadi cukup, Allah mencukupi, cukuplah oleh Allah wakila, orang yang diserahkan perkara, nang wakil. Jadi kalau kita sudah serahkan lawan wakil, ikam kuwakili nah untuk, ujar mintuha, pangulu ai, menikahakan anakku. Kuwakili. Jadi mintuha itu kada usah umpat bepandir lagi, ujar pangulu. Ankahtuka wa jawwaztuka, ah, bapadah bisa sini aku nah, jar nang kuitan ai, ujar pangulu. Sudah pian wakilakan lawan ulun. Sama orang menyumbalih bewakil. Sakalinya marabuti ke parang tuan guru, sini aku nyumbalihnya, maka sudah diwakilakan. Jadi sudah diwakilakan tuh. Nah, sarah mantah aja, lapas tangan kita. Nah, kada lapah lah. Nah, sama gawian kita, bangun guring kita sampai guring lagi, julung lawan Allah tapi lapah maatur. Nah, behuban gin lambat kepala bayah. Behuban lakas tuh kok banyak nang dipikirakan. Qala alaihi salatu wassalam, "Lau tawakkaltum 'alallahi haqqa tawakkulih, larazaqakum kama yarzuqut thaira taghdu khimasan wa taruhu bitanan." Seandainya kalian itu menyerahkan perkara atas Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebenar-benar menyerahkan, artinya bebujur yakin Allah yang kita serahkan perkara itu mampu untuk mengontrol, mengendalikan, dan memberikan yang terbaik kepada kita. Serahkan masalah rezeki umpamalah. Kita julung lawan Allah, ya Allah, nah, ulun perkara rezeki ini memang kada tahu di mana, di mana rezeki ulun. Cuman ulun yakin rezeki ulun pasti ada. Nah, ulun serahakan lawan pian. Nah, apabila kawa kaitu si hamba, la razaqakum, Allah pasti beri rezeki kalian sebagaimana Allah memberi rezeki seekor burung pada waktu pagi ia berangkat dalam perut kosong, wa taruhu bitanan, dan pulang dalam perut kenyang. Jadi Allah Ta'ala itulah, Nabi kita meumpamakan orang tawakal nang kepada Allah itu seperti burung. Burung tu inya kadada beisi pekerjaan nang tetap, ya kan? Inya beisi anak burung itu di dalam sarangnya, dan anaknya itu mengharap makanan dari mamanya tadi. Setiap hari burung itu tulak gasan parut inya dan parut anak-anaknya. Tulak mata, ya tu kada pernah anak nang dalam sarang tadi, sarang burung tadi, anaknya tu kada pernah kelaparan. Kenapa? Karena burung tu tawakal lawan Allah. Adalah ikam terdengar burung beisi toko? Kadada. Beisi kebun? Kadada. Beisi lahan pekerjaan? Kadada. Cuman ia tulak betawakal aja. Nah, batawakal aja. Nah. Wa fil ma'sur hasbunallah wa ni'mal wakil. Qalaha Ibrahim alaihi salatu wassalam hina qudhifa fin nar. Dalam satu asar, ucapan hasbunallah wa ni'mal wakil, mencukupkan akan aku oleh Allah dan Allah itu sebaik-baik orang yang diserahi perwakilan perkara. Itu ucapan Nabi Ibrahim alaihissalam ketika beliau itu dilontarkan ke dalam api neraka. Ya. Jadi ketika dilempar ke api neraka, Ibrahim itu kan ke api neraka aja, ke api Namrud lah. Didatangi oleh Jibril. Kayapa nah, ujar Jibril, minta bantuan kah ikam lawan aku? Ujar Ibrahim, amma anta fala, mun lawan engkau aku kada bahajat. Nah, lalu sidin, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil. Lah. Nah, wa qalaha Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wal mu'minun hina qila lahum. Nah, itulah Nabi kita Muhammad pun mengatakan dan orang beriman pun mengatakan demikian ketika disuarakan Allah, "Innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakil." Ada kala sudah Guru Bakhit menjulung amaliyahnya tuh. Salat hasbunallah ni'mal wakil nang sampai kepada Abil Hasan Asy-Syadzili 450 kali. Apabila kita mendapatkan perkara nang susah, nang berat, nah baca hasbunallah ni'mal wakil, hasbunallah ni'mal wakil. Baik kapalipitan, ujian hidup atau apa lah, baca. Nah, jadi jar sidin, ni amaliyah sidin lah, ni aku catat langsung lah. Di Balangan, malam Rabu 14 Juni 2022. Berapa tahun dah? 2 tahun, ya kan? Jadi jar sidin, hasbunallah wa ni'mal wakil, di pagi hari, di siang hari 450 kali, kemudian malam hari pulang 450 kali, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, 450 siang. Kena pulang malam, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, 450 pulang. Nah, kemudian baca, "Fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlih lam yamsashu su' wattaba'u ridwanallah wallahu dzul fadlil azim." Sakali. Nah, eta batuntung. Jadi, hasbunallah wa ni'mal wakil, 450 siang. Kena pulang malam, hasbunallah wa ni'mal wakil, 450 kali. Tuntung, hanyar baca, "Fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlih lam yamsashu as-su'u wattaba'u ridwanallah wallahu dzul fadlil azim." Nah, satu kali. Qad amarana syaikhuna al-alim Muhammad Bakhit kama amarahu abuhu. Nah, Syekh Ahmad kan, Guru Ahmad. Jadi sakali haja tadi ayatnya nang imbah malam, siang kada usah babuat. Siang 450, hasbunallah ni'mal wakilnya. Malamnya hasbunallah ni'mal wakil pulang 450. Nah, jadi imbah itu baca sakali nang malam teh. Fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlih lam yamsashu su' wattaba'u ridwanallah wallahu dzul fadlil azim. Nah, sampai situ. Maka saya kapalipitan ngapa, insya Allah, Allah tolonglah. Qala ba'du salafus salih rahimahullah, "Man radiya billahi wakilan wajada ilallahi khaira ila kulli khairin sabilan. Siapa yang ridha, senang, ridha, percaya lawan Allah itu bahwa Allah wakilan sebagai orang yang menerima perkara, menerima penyerahan perkara. Ya Allah, nah pian ulun wakilkan, ulun sarahakan lawan pian perkara rejeki. Ulun wakilakan lawan pian perkara jodoh. Ulun wakilakan lawan pian perkara untung ruginya ulun beusaha ini. Nah, wajada ila kulli khair, maka orang nang kaitu ia pasti menemukan setiap kebaikan itu sabilan, ada jalannya, ada ha. Nang untungnya itu, manangnya kita tuh ada ha. Musuh memusuhi kita, handak mencelakakan kita, ulun serahkan ya Allah lawan pian. Nah, pian haja sudah, kada tahu lagi ulun urusannya. Ada ha pertolongan Tuhan itu. Wa aslut tawakkal yaqinul qalbi bi annal umura kullaha biyadillahi wa fi qabdatih. Nah, kanapa kita kawa bertawakal? Asal sumber tawakal itu di mana? Yaitu keyakinan di dalam hati bahwa seluruh perkara itu barataan di dalam kekuasaan dan genggaman Allah. Perkara apa haja? Wa annahu la dharra wa la nafi'a wa la mu'tiya wa la mani'a ghairallah. Kadada orang nang kawa memberi mudarat, kadada orang nang kawa memberi manfaat, dan kadada nang memberi, kadada nang menegah kecuali Allah. Nah, kaya apa haja urang handak mencelakakan ikam, Allah kada menghendaki, kada kawa, serahakan lawan Tuhan. Kaya apa haja orang handak memberi manfaat barataan lawan kita, Allah kada kawa, kada menghendaki, kada jar Tuhan, kada akan sampai. Nah, yakin hati ikam nang kaitu pada Allah barataan nang ampun gawi, nyaman tu menyerahakan lawan Tuhan. Summa tuma'ninatul qalbi, nah imbah kita serahkan lawan Tuhan perkara urusan dunia kita, lalu tenangnya hati ila wa'dillahi wa dhamanih, kepada janji dan jaminan Allah. Ngapa jaminannya? Wa man yatawakkal 'alallah, siapa nang sudah menyerahkan gawian perkaranya lawan Allah, fahuwa Allah hasbuhu, kucukupi jar Tuhan. Beres, tanang, gampang, kada akan susah. Hatta la yattariba wa la yatazalzala 'inda wurudi syada'id wal faqah, sehingga ia tidak goyah dan goncang ketika datang bala dan musibah. Senyum aja. Nah, karena ada Allah nang menghandle. Ikam ni Mat ai nah garing, ujar Pak Jokowi, tenang aja ikam Ahmad, BPJS ikam kujamin. Ha, tenang aja, kada sing duitan. Ha, tenang aja. Hutang banyak, Bapak tenang aja, ada haja Allah nang mahutangi banar kasihan. Lah. Wa hatta la yafza'a wa la yarji'a fil muhimmati wal mulimmat illa ilallahi ta'ala. Sehingga kalau ia sudah percaya dan menyerahkan perkaranya lawan Allah, la yafza', inya itu kada terkejut lagi dan kada kembali lagi dalam segala urusan nang penting dan bala musibahnya, kecuali ia bulikakan lawan Allah Ta'ala. Wa in raja'a fi syai'in min dzalik ilal khalqi kana fi zahiri dunal batin. Seandainya seorang hamba yang ahli tawakal tadi, apabila zahirnya inya mengembalikan kepada makhluk, garing, bukah ka doktor. Kana fi zahir, zahirnya haja, dunal batin, tapi hatinya tetap berpegang lawan Allah Ta'ala. Nah, wa yakunu ala muwafaqatil amri ilahil masyru'. Karena inya sesuai jalan syariat kan. Kan syariat apabila garing baobat, bila kada baduit begawi. Nah, tapi tetap hatinya berpegang nang memberikan kesembuhan itu adalah Allah, nang memberikan rezeki itu adalah Allah, kada lain. Apabila sudah yakin kaya itu, sebelum baobat, basuntik ke dokter itu, sembahyang dulu dua rakaat, mainta lawan Allah, "Ya Allah, beri ulun kesembuhan." Karena inya nang yakin beri kesembuhan itu Allah. Handak bagawi, bagawi zahirnya haja, tapi ya hatinya yakin nang memberi rezeki itu Allah. Sebelum sembahyang, berangkat bagawi, sembahyang duha dulu inya dua rakaat atau empat rakaat adnal kamal. "Ya Allah, nah ulun minta rajaki lawan pian." Hah? Ini bagawi tulak manyungsung jam 3 subuh tulak nih meh. Besubuh parai. Nang mencari rezeki lawan siapa? Lawan Allah. Nah, seolah-olah gawian tadi nang memberi rezeki, pas jua baya tulak bulikannya kempes ban habis duitnya. Nah, ada barejeki. Titik. Walaysa syartul mutawakkil ay yakuna mutajarridan asbabid dunya bal qad yakunu mulabisan lil asbab ma'at tawakkal. Bukanlah dinamakan syarat orang yang bertawakal itu ia kosong daripada usaha dunia, tetapi ia tetap berusaha, melainkan ma'at tawakal beserta menyerahkan perkara lawan Allah. Bausaha haja, bagawi haja, tapi ia yakin nang mendatangkan rezeki itu ada Allah, Allah. Banyaknya pang cakanya nang bagawi itulah. Semakin gagah bagawi dunia, gawian kita itu nang mendatangkan rezeki. Sudah bubuhan, mohon maaf lah, kuli-kuli itu nang paling sugih, ya kalo. Hah? Nang paling gagah, nang paling kuat. Tapi ternyata nang sugih-sugihnya bubuhan nang pina santai-santai haja. Walakinnahu yakunu mu'tamidan 'ala Allahi la 'alal asbab. Jadi orang bertawakal tu ia berpegang kepada Allah, bukan kepada sabab dan gawiannya. Nah, lalu ada tandanya orang bujur batawakal tadi, aku ja kada bapai bagawi ini, tapi aku berpegang lawan Allah, jarnya, nang mendatangkan rezeki. Apa alamatnya? Wa alamatu sidqihi fi dzalik, bujurkah tawakalnya? Alla yaskuna ilaiha wa la yatma'inna biha fi halati wujudiha wa la yatazalzal wa la yattarib inda faqdiha wa tashwisiha. Jadi ia kada tenang, kada berpegang, kada tetap hatinya itu ketika ada sebab. Musim gawian rami, maiwak rami, bahuma rami, rami, ia kada tenang lawan kada berpegang, kada menenangkan hatinya dengan karena ada gawian tadi. Dan sebaliknya, inya kada goyah hatinya, kada bergolak goyang hatinya ketika gawiannya kadada lagi. Ikam parlu duit sehari 100.000. Ada gawian, alhamdulillah. Aku jar tetap berpegang lawan Allah nang memberi rezeki 100.000 setiap hari. Bujurlah, diuji Tuhan ketika ada gawian, inya kada berpegang lawan gawian, tak hilang gawiannya matai. Kada takutan. Kada apa-apa ai, gawian tu hanya sebab. Bangsa rejeki ikam tatap 100.000, ada haja kan rejeki di lain. Kada dapat kipayah imai. Nah, karena ikam kada beisi arial. Ada dibawa orang. Kada apa-apa ai. Bangsa rejeki ikam tatap 50.000 ada dalam hari itu. Allah Ta'ala tu kada sabuting maulahakan sabab, ada sabab di lain. Nah, baca manakib, ha, 100.000 imai. Ih, 100.000 baca manakib. Nah, ya kan? Datang Ahmad, minta pang hem dia 50.000, nah, tabulik 50.000 jua rejeki ikam. Jadi Tuhan tu sababnya banyak, sababnya aku yakin banar sudah ini, kada apa-apa. Nah, jadi ayuha urang sibuk nang kaya ini, kaya ini, kaya ini, saurang tatinggal tarus kada tabuat, kada apa-apa, sama dengannya sama haja, sama haja sama dengannya. Itu sebab wara lah, sebab wara. Yakin-yakinlah masalah rezeki ini. Ada orang hafar, tukang gali kubur. Nah, tukang gali kubur pencuri kain kafan. Jadi parak 100 sudah menggali mayat nang sudah meninggal dunia di kubur itu, diambilnya kafannya, ditapasnya, dijualnya. Semuanya itu dilihatnya orang itu tabalakangi pada kiblat, imbah dipatak tabalik pada kiblat, imbah dipatak dibongkar tabalik pada kiblat. Hanya satu ada nang kada tabalik pada kiblat. Apa? Yaitu orang nang kuat tawakalnya perkara rezeki ini lawan Allah. Banu ada pandir, apang dia banyu kada dicucuk kada mau naik, banyu kada mau dicibuk kada mau beisi drum, kaya itu kalo. Ai, siapa mamadahakan tawakal itu kada sing gawian? Tawakal tu begawi, bukan meninggal sebab. Tapi hati kitanya tu nah jangan berpegang lawan gawian tadi. Kan bepegang lawan gawian toko, apa daya orang kada datang betukar. Hah? Jadi berpegang lawan Allah nang menggerakkan hati manusia nang mau datang betukar singgah ka toko ka gawian kita tadi. Siapa? Allah Ta'ala. Nah, itu jurang ilmu mangariau mah teh. Ka Allah Ta'alanya orang lah. Wa qad yakunul abdu mutajarridan an asbabid dunya min ghairi mutawakkil. Tapi terkadang sebaliknya, ada seorang hamba itu nya kada sing gawian, tapi nya kada bertawakal lawan Allah. Kaya apa? Inya mengharap manusia. Mengharap manusia. Nah, abang ya harus bagi-bagi lagi dia bertawakal. Tawakal lawan siapa? Lawan orang datang. Wa mahma kana muta'alliqan bil asbab, tapi multafitan ilal khalqi wa tami'an bihim. Terkadang seorang hamba itu ia bergantung lawan sebab, tapi inya multafitan, berpaling daripada makhluk. Nah, wa tami'an, dan tamak maaf, multafit itu menoleh kepada makhluk dan tamak pada itu makhluk. Nah, ini salah jua lah. Jadi bubujur tawakal tu bagawi lah atau kada bagawi, tasarah aja, nang penting ia berpegang mendatangkan rezeki itu semuanya datang daripada Allah. Jadi kalau orang nang meninggalkan gawian mengatakan tawakal, tawakal aja sudahnya. Nah, ini bahayanya kaya apa? Bahayanya kayanya berharap lawan makhluk lah, tamak lawan pemberian manusia. Makanya orang nang makam tajrid itulah nang kada sing gawian itu. Bujurkah betajrid orang itu atas kehendak izin Allah atau nafsunya? Apabila atas kehendak atau izin Allah, hatinya tu tenang, sedikit pun kadada mengharap lawan pemberian makhluk. Baduit kah kada harian tu, kada kah? Ya santai aja. Nah, santai aja. Ada aja tu kaya nang datang. Rajaki di mana, di mana lah. Tapi apabila hatinya goyah, gelisah, mengharap lawan makhluk, berarti tajridnya itu lantaran koler aja bagawi lah, bukan lantaran izin Allah. Titik. Summa innal asbab ala qismain. Nah, sabab-sabab tadi nang kita berpegang lawan sabab jar nang kada boleh itu terbagi kepada dua. Pertama, diniyatin wa dunyawiyatin. Sebab diniyah, sebab agama dan sebab duniawi. Fal asbab ad-diniyah mislul ulumin nafi'ah wal a'malis salih allati la budda minha, fala budda li kulli muslimin iqamati tilkal asbab wal amal bil i'timad ala Allahi dunaha. Jadi sebab agama itu seperti ilmu yang bermanfaat, amal-amal yang soleh, nang kada boleh kada kita daripada itu sebab. Kan kita wajib nih nuntut ilmu dan wajib mengamalkan ilmu kita. Itu sebab berataan. Maka kada boleh kada seorang muslim melakukan sebab nang wajib ini dan mengamalkannya, tapi berpegang tetap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan daripada sabab tadi. Nah, wa ammal asbabu dunyawiyah, adapun sebab duniawi, fakal hirafi was sinaat, seperti pekerjaan-pekerjaan, wa sairu ma yatasawwihin nas li tahsili ma'asyihim, dan seluruh dari apapun yang menyebabkan untuk menghasilkan rezeki untuk penghidupan kita. Nah, wa hadhil asbab la yusul insan tarku ma yahtaju ilaihi minha wa la yastaghni anhu. Ini manusia kada boleh meninggalkan sebab ini karena ia berhajat dan kada terkaya daripada sebab-sebab ini manusia. Pastinya begawi. Illa in kana ajizan la yastati'u sa'i wal harakah, kecuali ia kada mampu berusaha dan bergerak. Au kana mimman uqima fi dzalik, atau termasuk orang yang sudah didudukkan pada demikian orang tu bagana, min ibadillah, dari hamba Allah, ahlil ma'rifah wal yaqin, orang nang sudah yakin, kada babaik kada begawi. Nah, tapi inya kada tamak lah. Amun kada begawi, maharap pemberian orang, tumat meningau ka HP, adakah orang membawai kipayah? Tumat meningau, nah, berarti inya ini kada, jangan batajrid lah, berusaha. Wa ala kulli hal, atas segala keadaan, falaisa yajuzu lil insan ay yatrukal sabab li ma'asyih alladzi la budda minhu illa in kana ajizan aw mimman uqima fit tajrid min ahli. Kada boleh bagi seorang manusia meninggalkan sebab untuk kehidupannya, begawi aja. Nang kada boleh kada daripada itu sabab tadi. Begawi mencari iwak, behuma, ngapakah lah, mutik kangkung kah, nah, jual. Kecuali inya itu lemah berusaha. Nah, jadi lemahnya itu bisa hissi, umpama inya cacat fisik, atau lemahnya itu syar'i. Kaya apa? Inya waktu tu kadada nang cukup untuk berusaha, sibuk ilmu ibadah, ilmu ibadah, ilmu ibadah, lemah jua inya. Nah, boleh inya kada begawi. Tapi hati jangan tamak. Nah, kalau nya hati tamak mengharap pemberian orang, kosongkan. Jangan behimat jua nuntut ilmu, baik begawi daripada ikam orang nuntut ilmu nang tamak. Atau lagi mimman uqima fit tajrid, orang nang diandak Allah di makam tajrid, min ahlihi, daripada ahli tajrid. Nya manusia itu, Hanapi ai, ada dua, ada tajrid, ada kasbi. Kasbi tu iya orang nang beusaha, tajrid tu iya orang nang begana, kada sing usahaan tapi ibadah, tapi ilmu, kaya tuan guru tu nah, nyampaiakan ilmu haja sidin. Nah, tapi tajrid lah. Sibuk, kada uber lagi. Nah, jadi cirinya itu, syarat orang betajrid itu sabar, kada beduit sabar lah. Jangan handak mencari nang maakal-akalani orang, memanipulasi orang, jangan. Handak baulah rumah, Imai, modus baulah majlis. Nah, jangan. Kalau baulah majlis, dia orang sudah kali wakafakan tanahnya, habang am dahi. Nah, habang am dahi. Kada wani mewakafakan. Bujur haja, bujur haja. Seadanya haja, Mat ai. Kada kawa dua, satu. Nah, kaya itu. Kada kawa dua, satu. Kada usah kreatif. Kada usah kreatif nang handak mentamaki harta di tangan orang. Seadanya haja, amun kawa gawi, seadanya, kaya itu. Kada diberatkan jua kalau kita nih, nang harus begini begitu, begini begitu, nang sekira terlihat wah, sekira terlihat luar biasa, fantastis. Tapi ujung-ujungnya kita tamak lawan orang. Jangan, seadanya haja. Rasulullah tu pang masjidnya pelapah kurma, iya kan? Lantainya bekeramik kada, seadanya haja. Seadanya haja. Adanya. Nah, kecuali bebujur nang majelis, ayo amun masih rumah saurang kada usah bepipinta. Sekira terlihat wah tadi pang ya. Wa yuhramu 'alal insan ay yaq'ada 'al iktisab alladhi yaqdiru alaih. Jadi aku tuh, Imai, dilajari, dididik oleh paujian mental tuh. Jangan bepipinta tuh, jangan, seadanya aja. Lok paujian tuh belajaran di rumah kipas angin sidin tuh, kipas angin tuh kada lagi nang cengkirik yang itu nang telabang mukanya nih tuh. Mat ai. Picikannya aja ampat buting, sebuting aja nang mau. Nah, sebuting aja nang mau. Kubut, kubut. Nang lain kada bekipas anginnya, sidin haja saurangan. Kami nah limbui paloh. Kada ada sidin terdangar, ayo badan ikam nukar kipas angin. Nah, adakah kawitan sugih keluarga ikam minta nukar kipas angin? Kada. Seadanya haja sidin. Nah, adanya haja. Dedampar, siapa handak bawa, bawa, handak kada, kada. Kada pernah berucap kita baadaan baulah dedampar, kada ada sidin. Seadanya, kawa haja nang kaya ngitu. Nah, alim-alim ha murid sidin, kada sedikit tersebar murid sidin nang alim-alimnya. Lah, mana-mana. Seadanya, kada mau sidin nang memanipulasi orang. Jujur tadi pang, sidik bebujur lah. Dasar bebujur kaya guru bahari, kaya guru bahari itu. Wa yuhramu 'alal insan ay yaq'uda 'anil iktisab alladhi yaqdiru alaihi wa yahtaju ilaih. Diharamkan atas manusia bahwa ia berduduk dari bausaha nang inya mampu atas itu bausaha dan bahajat lawan usaha tadi, tapi wa yatruka nafsahu wa iyalahu dayya'an yas'alun nas. Ni urang ni mampu bausaha dan inya berhajat dengan usaha itu, ditinggalkannya dirinya, keluarganya, sehingga kada bausaha, tersia-sia, lalu maminta-minta lawan manusia, wa yatasyawwafu baina aidihim, dan maminta bari maras di hadapan manusia, maepek. Haram hukumnya. Wa yuhramu 'alal insan. Haram. Aku ni kam anu ngeri-ngeri, playing victim. Kisah lagu kematian tarus. Modern puga tarus. Wa qad qala alaihi salatu wassalam, "Wa kafa bil mar'i isman ay yudayya man ya'ul." Cukuplah dengan seseorang itu menjadi dosa bahwa ia menyia-nyiakan orang nang ia tanggung nafkahnya. Kasianlah anak, kasian bini. Baucap lawan urang bapinta, saurang kalah ham sibuk baibadah. Ah, rugilah. Wallahu a'lam bissawab. Jadi bubujurlah, jangan, apalagi urang mangaji ngini, Imai. Sakali haja ikam bapipinta lawan urang, sakali haja hilang muruah ikam. Hilang. Lah. 20 tahun mangaji, alim, Mat ai. Sakali haja ikam baucap bapipinta, nang ucapan tu pribadi sifatnya. Luntur, luntur. Muruah ikam tu luntur, hilang. Jangan handak bapinta, baik dari awal pang. Ya kan? Dari awal sakali haja. Luntur. Jaga banar. Jangan sampai tamak lawan manusia. Karena di antara nang maulah kita lost respect, respect orang tu nah, takzim orang lost, lepas lawan kita itu, di antaranya itu sering meminta-minta. Nah, minta-minta. Ya, jar siapa tuh? Aku katuju memberi orang, bersedekah katuju, tapi kalau diminta, apalagi diakalani, aku kada katuju, jarnya. Mengatasnamakan agama ha pulang. Oh, mak. Jangan, jaga banar lah, jaga muruah itu. Itu amanah guru ka guru bahari nang maambanakan lawan paguruan-paguruan aku jua, Him ai, jaga banar.